Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, tatangihon ma hata ni Debata na gabe ojahan di hita, i ma na tarsurat di Psalmen 73 ayat 25. Tung ise ma donganku di angka banua ginjang, jala dungkon ni Ho ndang adong dihalomohon rohangku di tano on. Siapa gerangan ada padaku di sorga selain Engkau? Selain Engkau tidak ada yang kuingini di bumi. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, judul di turpukta on Bekal Kekal. Lapatanna, bohal di hangoluan na manongtong. Sada jamita na pinasahat ni parpsalmen dison, i ma soal tu ise do, tung ise ma na boi mangalehon hasonangan dohot na mangalehon di ibana ragam ni pasupasu. Molo didok parpsalmen dison di hamu angka dongan sahaporseaon, tung ise ma donganku di angka banua ginjang, jala dungkon ni Ho ndang adong dihalomohon rohangku di tano on. On ma sai menarik do on di tongatonga ni parngoluonta songon pandohan panindangion ni parpsalmen. Kepadamu aku ingin datang. Bagaimana mungkin ada yang kuingini selain Tuhan? Kan on sada jaminan do on. Aha do na tahirim di bagasan ngolu on? Arta do, jabatan do, aleale do, anak do, hagabeon do? Alai anggo parpsalmen ndang i. Na dihirim ni ibana i ma bekal kekal yang selama-lamanya. Keinginan yang dia harapkan itu di dalam hatinya itu hanya Tuhan. Boi do portibi on, segala yang dunia ini tawarkan meskipun beragam. Alai didok parpsalmen, ndang boi dibandingkon tawaran ni portibi on songon tawaran na binahen ni Debata. Alani i aha do na naeng dohonon ni turpuk on? Bekal kekal na naeng dohononta dison i ma ndang arta, ndang sipanganon, bukanlah harta dan bukanlah kekayaan dunia, melainkan kedekatan dan hubungan pribadi kita dengan Tuhan yang memberikan, na mangalehon di hita dame, las ni roha dohot panghirimon na manongtong. On do sada na tapangido jala ngolu ni na porsea i, i ma ingkon songon parpsalmen on do bohalna, i ma ingkon jonok jala holan Debata do dihilala ibana songon bohal ni parngoluonna. Laos i do na naeng dohononna tu hita. Molo didok buku di sekolah minggu i, apa yang dicari orang? Uang, uang, uang. Apa yang dicari orang? Uang, uang, uang. Alai taingot muse. Apa yang dicari Tuhan? Saya, saya, saya. Na marlapatan do i, ia ngolunta holan hepeng do, jala portibi on do na sai talului, alai anggo parpsalmen mangarahon hita i ma bahwa sumber kepuasan itu adalah terletak pada Tuhan. Sumber kedamaian itu hanya terletak kepada Tuhan. I do umbahen na didok parpsalmen on, Tuhanlah yang memberikan bekal kehidupan yang tidak dapat dicuri atau diambil atau dirusak oleh dunia ini. Atau na mura be hita tergoda tu angka arta portibi on, tu angka jabatan, tu angka dia segala macam. So tung tergoda be hita. Tapi biarlah bekal itu adalah kebutuhan kita seperti pemazmur, jonok rosu dohot Debata. Amen. Mauliate ma ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.